I ni'n barod amdani, i ni'n barod am Pencampwriaeth Cobiau Cymreig. I ni wedi gweld yr enillwyr, maen nhw nawr yn dod yn ôl i fynd yn erbyn i gilydd. Atgoffa ni nawr pwy sydd yn erbyn i gilydd yn yr adran yma o ran y Pencampwriaeth. Wel, dyma ni yr ebol enillodd, medle Moonraker sydd gyda ni fan hyn. Ti'n apus bod fi'n gofyn i ti? Ie. Rhybuddio ti. Odyn. I ni ffyd ni'n cael digon. I ni'n awchu am fwy yn dyn ni, David. Yndyn. Odyn. Pencampwriaeth, yr adran dy fan hyn. Dyma ni, y Cobiau Cymreig. Y goreion wedi dod yn ôl yn erbyn i gilydd i fynd am y Pencampwriaeth fan hyn. Dyma ni Hatcherol y Maid of Honour, Eirig Einon, enillydd y dosbarth i'r eboles yn gynharach. Yr eboles blwydd sy'n nesaf. Dan away Welsh Maid gyda George Atchell, enillydd y dosbarth i'r ebolesi blwydd. O'r march trefalu yn Black Harry a'r gaseg Danaway Madeline. A George Atchell yn beder ar 10 o'd. O, chwarae, bachgen tal, cofia. Di. Ac yn digon crefftus hefyd, yn dal gafel ar Danaway Welsh Maid. Llan Morlais Buster, enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd, a Christian Harris yn dangos ar ran y perchenog Mark Swiston o'r gwyr. Yn beirniadu? Mae Dean Prater. Dyma fe, ailygad craff. Wel, dyma ni yr eboles oedd yn ail heledd. Dyma Abergavenny Olympic Glory gyda Chloe Deakins. Ddoth hi i fyny o'r drydydd i'r ail safle yn y dosbarth. Abergavenny Olympic Glory fel wedys di, o'r march Abergavenny The Judge a'r gaseg Abergavenny Catrin. Dyma ni medle Moonraker. Dosbarth i'r ebolion enillodd hwn gyda Scott Gibbons ar rhan y Kirby's. So dyna'r 5 sydd wrthi yn gystadlu am Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. Come on, Heledd, pwy sy'n mynd â hi? Wi'n credu mai... Fel Dwi'n gael gweld nawr, mae'n anodd gweld nawr te. Gewn ni gyfle i weld nhw gyd ochr yn ochr ei gilydd. I ni gael sicrhau bod ymhenderfyniad i'n gywir. A dyna'r olygfa mae'r beirniaid yn gweld hefyd. Mae o'n camu'r llinell. I fod yn deg, mae yna teip, mae gennym fo teip o reit da. A mae'n anodd dewis. Mae'n drwch blewyn. Reit, dwi'n meddwl yr ebol blwydd sydd yn mynd â hi. A'r eboles blwydd yn mynd ar Gil Wobber. Llan Morlais Buster, fel rhywch chi bloedd gen Christian Harris bod gethau i dynnu mlaen. A mae'n dangos cymaint mae'n feddwl, nid yn unig i'r heini sydd yn cystadlu, ond y pobl sydd wedi dod i gefnogi ac edmygu, pobl sy'n deall i pethau. Yn union. Ac wrth gwrs, dwi'n siŵr fydd na ddathlu heno ar y gwyr. Pencampwriaeth Buster, and in reserve we have exit number 2549, Danaway Welsh Cob. Congratulations to winner here this afternoon.